Silivri Kavaklı konakları. Daha önceden uğraşılmış. Şimdi bakın biz başlayacağız inşallah. Dışarıdan gördüğünüz dışarıdaki diğer bir tane daha baca var. O bacanın üzerinde karga vardı. Bakalım buradan ne çıkartacağız. Çatıya çıkıp da bir de kontrol yapmak istedim. Bacada herhangi bir sıkıntı yok. Gönderdiğim fırçam buraya kadar gelmiş zaten. Hissediyordum zaten onun vuruşundan. Tok tok diye. Etrafındaki tellerde herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi aşağıdan test yapacağız. Yukarıda da gördüğünüz gibi işimiz bitti. Aşağıdan çıkanlar bunlar. Bakalım buradan gökyüzü görünecek mi diyeceğim. Evet, gökyüzünün ışığı da buradan görünüyor. Herhangi bir sıkıntımız yoktur. Testimizi yapıp işi teslim edeceğiz. Ki artık bak hiç dışarıya şey Duman yok. yapmıyor. Doğru söyler. Bak kapat. Hiç duman yok. Daha da şöyle hafif kapattığınız zaman onu közlendiriyor. Daha da alevlendiriyor. Ha, daha da önemli. Şimdi aldı bak. Şöyle. Böyle açık olduğu zaman buralardan da havayı alınca rahat bir şekilde Hadi bak hadi. ızgara telini bunun üzerine koyuyorsunuz. Yani hayır, Izgara telinin üzerine Şimdi böyle mangal buraya kömürünü. odunu koyuyoruz, sonra ızgarayı koyuyoruz, üstüne kömürü koyuyoruz bak yine. Kömür yanıyor, sonra kömürü buraya döküyorsun. Kömürü ters düz ediyorsun Sonra sonrasında. şey yapıyorsun, Hiç anladın? Ha. öyle alayım yerleyeyim edeyim bir şey Ama yapmanıza hiç gerek yok. sen tam ustasın. Ellerine sağlık.